行者13次生还由黎视频授权播出。เพราะว่าเราไม่มีสัญญาณใดๆจากในถ้ำเพราะว่าความหวังที่ค่อนข้างจะลิบหลีระดับน้ำได้ไหลเข้ามาแรงมากแล้วเขาเนี่ยเราก็จะออกถ้ำไม่ได้You have to ensure that when you go in, you have a way out. I was lifting my mask and smelling the air. I said to John, I think we've got them. How many of you? The oxygen level inside the chamber where the kids are is going to getting lower until they cannot breathe anymore. We didn't promise to bring everyone out. Thought maybe a 60 or 70% chance. I've never done anything as risky as that, and I don't think I ever will again.วันที่23มิถุนายนนะครับซ้อมจนถึงเที่ยงก็หยุดซ้อมทานอาหารเสร็จก็ปั่นจักรยานมาแวะเที่ยวที่ถ้ำหลวงคือมีผู้ปกครองน้องๆโทรหาโค้ชประมาณ3 ทุ่มโค้ชไปที่ถ้ำหลวงโค้ชก็เลยไปดูที่ปากถ้ำก็เห็นจักรยานน้องๆจอดอยู่ก็รู้ละว่าน้องๆติดอยู่ในถ้ำแน่นอนทางสมาคมศิริกรนะครับก็ได้รับแจ้งเหตุการณ์ก็เมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 23 ก็จำนวนเข้าไปทีมแรกนะเข้าไปจำนวน 22 นายนะครับเข้าไปประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับถึงโถง 1 โถง 2 และโถง 3 แล้วก็ไปเจอนะครับรองเท้าเด็กนะครับรองเท้าเด็กเราไปเจอกระเป๋า3 แยกนะกระเป๋าเด็ก2 ใบอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวามือนะครับตรง3 แยกนะฮะในขณะเดียวกันด้านขวาเนี่ยเข้าไปประมาณ500 เมตรนะครับเจ้าที่เข้าไปกับเจ้าที่อุทยานระดับน้ำได้ไหลเข้ามาแรงมากนะครับเข้ามาในบริเวณจุด3 แยกแรงมากทางด้านขวานะครับเจ้าที่อุทยานบอกว่าเราคงต้องถอยแล้วล่ะแล้วเขาเนี่ยเราก็จะออกถ้ำไม่ได้The youth football team and their coach are missing more than 48 hours after they entered a cave. And they never came out. Search and rescue crews are on the scene trying to locate the boys and their coach. Rising water from a heavy storm trapped them inside. They do believe there's a good chance the group is still alive, since the large network of caves would give them a place to stay dry. ก็ใน4 วันแรกนี้ก็เราก็เครียดนะครับเราก็อยู่กับความหวังที่ค่อนข้างจะลิบหลี่เพราะว่าเราไม่มีสัญญาณใดๆจากในถ้ำเพราะว่าน้ำที่ท่วมถ้ำได้พัดเอาตะกอนทั้งดินโคลนแล้วก็ทรายมาปิดรูที่จะมุดข้ามเข้าไปโถงที่น้องๆอยู่ของเราก็ยังอยู่ที่หน่วยซิลครับแล้วก็คาดว่าเด็กน่าจะมีชีวิตอยู่ในการประชุมทีมในคืนนั้นนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับก็ต้องได้ร้องขอนะครับหน่วยซิลแล้วก็การบริหารจัดการมันก็ต้องเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เด็กคน2 คนที่ติดแต่มันเป็นทั้ง12 ถึง 13 คนที่ติดให้นายเวิร์ดอันสเบิร์ตนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษซึ่งเคยเข้าสำรวจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน If they're in the right place, they could survive for 5-6 days. But the water now, the flood water is getting higher and higher. So there'll only be a point in time where this cave here, even the entrance, will close. บอกว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วพร้อมกับระบุชื่อนักดำน้ำชาวอังกฤษ3 คน We knew the cave was flooding,
We wanted to see it before it flooded too much, because at least it's better to get an impression of it when it's dry. But by the Wednesday evening, when we had got in there, the water, that was all flooded. That 800 metres of passage was all flooded right back to the third chamber. The mouth of the cave was dry when we arrived, and within an hour and a half it had already filled up at least 2 to 3 feet, and we were being pushed out. And that was just in the very beginning of the cave, and I think at that point we realized that this problem was going to be much more complex than we originally thought. ที่จริงเขาไปที่โถง3แล้วแต่ว่าความคืบหน้าที่เขายังไปที่จุดอื่นไม่ได้นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาหยุดอยู่แค่โถง3เขายังไปทีละ200เมตรสถาปนาลายขึ้นมาลายก็คือเชือกที่จะนำเข้าไปเดินต่อหลังจากนั้นมาทีต่อไปก็จะไปต่อจาก200เมตรตอนนี้ไปได้ที่600เมตรนะครับก็มีความคืบหน้าไปในลักษณะเช่นนี้ Underwater passage had surfaced, and we swam along that, still laying line, and we were virtually at the end of the line that we had available to us. We stopped and had a discussion about it. I was lifting my mask and smelling the air, and I could smell human excrement, and so I said to John, I think we've got them. You take your mask off and just confirm. And whilst we were having that conversation, the boys obviously heard us, and then they started talking, and then we could hear people moving and coming down. How many of you? 13. Brilliant. We hadn't necessarily expected them all to be there, and they all seemed happy. No, not today. Not today. There's 2 of us. You have to die. We are coming. It's okay. It's okay. Many people are coming. Many people. We are the first. Many people come. What day? Tomorrow. No. What day is it? No, Monday. Okay, but 1 week and Monday. You have been here 10 days. 10 days. You are very strong. Very strong. Go up. Okay, go back. We come. I know, I understand. We come. Okay, we come. And they could all move. They're all completely capable of moving. Whilst John was talking to them, I explored all the bit of the ramp where they were, right to the very top, and one of the boys accompanied me, and he was more than capable of gripping and climbing up the muddy slope. We come here. We have been diving for one time. Yeah, tomorrow. We hope tomorrow. Maybe. When we heard them, we also saw a light which we hadn't necessarily expected after 10 days. We give you more light. They'd clearly been disciplined with their lights. That looks fun. They seemed completely calm and accepted that they couldn't go out. They didn't seem impatient, like, oh, we must go now. We are happy too. Thank you so much. Thank you. Okay. So where you come from? England, UK. Oh. แล้วเมื่อสักครู่เข้าไปที่หาดพัทยาได้นะครับปรากฏว่าหาดพัทยาโดนน้ำท่วมก็เลยลึกเข้าไปอีกประมาณ 3-400 เมตรเป็นที่สูงอีกจุดหนึ่งเราพบน้องทั้ง13 คนปลอดภัย
was the kind of news they had been desperately waiting for. อยากจะกอดเขาอยู่ค่ะคิดถึงมากค่ะเหมือนเขาได้เกิดชาติใหม่นะอยากจะแบบติดบอลกับเพื่อนสักครั้งที่โรงเรียน The massive marathon search is the largest ever conducted in Thailand, involving more than 1,000 people from half a dozen countries. The 6-mile-long cave is filled with water. Working to drain out some of the water. And divers say the boys may need to learn the basics of scuba diving to make their way out. 2 of the Thai SEALs that reached the children came back, described their underwater journey. They had had a long dive in and a long dive out, had used a lot of cylinders to do so. They're not cave divers. What they did was incredibly bold and brave. จากข้อมูลหน่วยซีลรายงานว่าการเข้าออกถ้ำแบ่งเป็นขาเข้า6 ชั่วโมงและขาออก5 ชั่วโมงแม้จะเป็นนักประดาน้ำที่มีประสบการณ์สูงก็ตาม And that's when the authorities said they won't be diving them out themselves. They couldn't see how. And quite frankly, neither could we at that point, how to get them out. Long way in, you've got most of them don't even know how to swim, let alone dive. And to be honest, the prospects are bleak. น้ำกำลังจะมาฤดูฝนของภาคเหนือกำลังจะมาแล้วถ้าน้ำเต็มถ้ำ 100% ไม่มีที่จะยืนที่น้องเขายืนอยู่ประมาณ5x5 25 ตารางเมตรมันจะลดลงไปเรื่อยๆ Our team are responsible for anything outside of the cave, that including stop water from going in, draining groundwater or surface water out. Some of the area we need to actually use a bamboo and then sandbag and then plastic bag. But some of the area, because of the elevation was so high, so we have to carry like PE pipe and then walk up to do the divert structure. If the cave flooded, nobody could go in and help them out or bring food to them. The oxygen level inside the chamber where the kids are is going to getting lower until they cannot breathe anymore. The condition of the air in the cave was deteriorating, so that really started to kind of put a sense of urgency with one, realizing that the long-term survivability of the boys in the cave was becoming a less and less feasible option. สภาพภายในถ้ำก็ค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับเมื่อจ่าเอกสมานเนี่ยได้ไปวางขวดอากาศเสร็จแล้วนะครับก็กลับมานะครับขณะที่กำลังกลับมาเนี่ยพร้อมขึ้นเครื่องหมดแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะบินไปเชียงรายเลยครับขอให้โชคดีอยู่กับเราพาน้องๆกลับบ้านก็หมดสตินะครับหมดสติผู้ปฏิบัติก็พยายามที่จะปฐมพยาบาลนะครับเมื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น I don't know when they will start the rescue, but I believe the training of the boys have already started. การที่คนไม่เคยดำน้ำน่าใส่หน้ากากก็ยังยากอยู่นะฮะก็ลองให้เขาใส่หน้ากากคุยดูนะครับThe good thing about the full face mask is the full face mask, it's all enclosed. There's a much better harness to hold the whole thing, so it's a lot more secure. And we tested the equipment in a swimming pool. We did a dry run around a mock-up of the cave, as in to work out the sequence of people going in, what cylinders they're going to use, to make sure there are no glitches. Mom and Dad, don't worry about me. I am fine. We want to eat many foods and go straight home. Teacher, please don't give us too much homework. I love you, Mom and Dad. Don't worry, we are safe.
I mean, that was just impromptu. Nobody asked me to bring any messages out, but I had a wet notes pad, just a pad with waterproof paper, and I just thought, here, write a message to your parents. We never knew what was going to happen. We never knew that we were going to get them out, so I thought it was important, at least for them, to be able to send a message out to the parents. So, you know, I'm not doing too badly under the circumstances. เนี่ยรถออกมาแล้วนะครับก็จะลำเลียงนะครับ So do you think the rescue will happen today? And bring those boys out today, do you think? When I was flat out asked, what do you think the probability of success was? I told the governor I thought maybe a 60 or 70% chance. Maybe 3, 4, possibly 5 would die. The only way to transport the children would be sedating them, and that we didn't have time to experiment on whether that was feasible or not. So I was confident of getting myself out. I was confident of not losing control of the line. I was confident of getting the kid out. I wasn't 100% confident of getting him out alive, because if we bashed him against a rock too hard and it dislodged that mask and flooded his mask, he was a goner. July 12 or July 13, that's where we expected like the heavy rain to hit the cave area. I mean, if the first kid didn't make it out alive, I mean, we all would have feel really guilty. ต้องต่ำที่สุดเมื่อวานสูบน้ำลดบางจุดลดได้ 30% นะครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในรอบ10 กว่าวันนะครับแล้วเราดูสภาพอากาศแล้วถ้าหันไปมองข้างหลังเรานะครับจะเห็นว่าพายุลูกใหม่กำลังจะเข้ามาความพร้อมถึงพีคสุดละวันนี้เราปฏิบัติการดีเดย์นะครับเมื่อ 10 โมงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดำน้ำผู้เชี่ยวชาญดำน้ำถ้ำจำนวน13 คนนะครับได้เข้าไปปฏิบัติการเพื่อช่วยชีวิตน้องๆเขาออกมานะครับแล้วก็ซีลไทยอีก5 คน We would give the equipment and the child would dress themselves in it, and we don't know how the order came about. We do know that we'd said don't bring the small ones first. We wanted more time to source small wetsuits and think about the hood and the sealing of the mask. Each day the 4 of us would bring out one child. The level of breathing was different on the children. My first child was hardly breathing, maybe 2-3 breaths a minute, which was quite alarming, because if he lost concentration for a while, you think, well, I haven't seen a breath for a while. There was multiple flooded sections. You dive through, completely submerged, and then you come up, and then you swim along the surface. And that's where some of the support divers were stationed on those surface swims to give us a hand on the surface to swim along, and then you would have to dive again. By that time, you've been in the system for 5 hours. You don't remember where the vertical section is, and the only time you find about it is when your head bangs against the wall there, and I'm trying to get myself through it, but I'm also trying to get a kid through it who's sort of horizontally in the water. Trying to post him through, no, that doesn't work. Pulling back, trying to post myself through, that doesn't work. And you could spend several minutes at just one obstacle to try and find your way through, and you know, eventually we did it, but it's a very slow process and quite daunting. The diving was not particularly challenging for us, but you know, the fact that you had the stress of carrying a person with you was... This video shows the first group of boys just moments after being rescued from the cave. Within 2 minutes, they were on helicopters and flown to a hospital in Chiang Rai, where beds were lined up at the front door. หมอนวดนะครับทุกคนนี่ต่างตบมือกันเพื่อแสดงความดีใจว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้แล้วแต่ก็ยังไม่จบสถานการณ์เพราะว่าคนแรกยังออกมาได้อยู่แต่คนสุดท้ายนะครับเราก็ยังรอความหวังอยู่ Obviously, after the first day, our hopes were greatly bolstered when we went back on the second day, when we told the children that all their friends were out and in hospital and all doing well. That must have helped. During the days we were doing the extraction with the pumps that was lowered, that meant that a lot of people could advance without diving to chamber number 3.
We were all in the third chamber at that point. The final child was out and dispatched towards the entrance. Either Miko or Klaus, I believe, had a bottle of alcohol, so that was passed round. Yeah, massive relief. Words cannot describe how happy we were. Honestly, it was not a result that we thought we would get. The world just needs to know that what was accomplished was a once-in-a-lifetime rescue that I think has never been done. I've never done anything as risky as that, and I don't think I ever will again. It was the only option we had, and we took it. เป็นความภาคภูมิใจเป็นมิชชั่น possible ของทีมไทยแลนด์ที่ทำได้ถือว่าโหดร้ายมากสำหรับเด็กๆอายุเท่านั้นรวมถึงโค้ชนพด้วยในชีวิตไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่กดดันแล้วก็เลวร้ายเท่านี้มาก่อนอันนั้นนี่คือน้ำตาไหลเลยคือแบบว่าอ้าวกลับแล้วเหรอแบบเพิ่งอยู่กันด้วยความที่แบบว่าเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ This is a multinational effort and the power of unity that make this mission accomplished. Everyone behind the scenes in this operation are the heroes. ครอบครัวน่าจะสัก5 คนแต่ที่วัดเราก็สอนนะทั้งเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเป็นคนดีมีคุณธรรมเป็นคนรักพ่อรักแม่เป็นคนที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นขอให้คนพวกนี้จงเป็นผู้ภาคทุกคนขอสุขภาพแข็งแรงรู้สึกดีใจที่ออกมาปลอดภัยทุกคนร้องไห้ไหมไม่ร้องไม่ร้องร้องไห้เพราะหิวข้าวค่ะมีเพื่อนมาบอกว่าตายแน่การบ้านเยอะ เขาต้อนรับก็คือจัดวันเกิดให้แล้วก็ยินดีจากห้องครับก็มีเพื่อนในอาคารแล้วก็เดินเข้ามาถามครับในถ้ำหนาวไหมเองครับแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงบอกว่าลองเข้าไปดูดิน่าสนใจดีการที่ทุกท่านได้มาร่วมกันอยู่ณที่แห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจครั้งประวัติศาสตร์ที่ช่วยเหลือเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็ตรงส่วนนี้ก็มีทีมที่เข้าติดต่อเข้ามาว่าอยากมาเตะกระชับมิตรกับน้องๆหมูป่าความต่อเนื่องในการแข่งขันก็จะต้องมาทำแผนใหม่มาทั้งหมด